ווען איינער האט רחמנות אויף דיר, איינער האט דיר אינזינען, ער האט דיר נישט אינזינען, ער קען דיר נישט אינזינען האבן, ער איז א כלי אין מציאות וואס דער אייבערשטער לייגט אריין אקטיוו יעדע סעקונדע נייע רחמנות, און ס'איז דער אייבערשטער'ס רחמנות, די שורש פון רחמנות איז פון דער אייבערשטער, און מענטשן אליינס האבן נישט אייגענע רחמנות, ס'איז נישט דא צו טרעפן א גמח וואס טיילט אויס רחמנות, אויב ס'איז דא ערגעץ וואו איינער וואס האט דיר אינזינען, און ער האט דיר ליב און ער דאגה'ט פאר דיר, איז דאס בשעת מעשה די רבונו של עולם וואס דאגה'ט פאר דיר, נאר אפשר יענער האט בוחר געווען בטוב איז מגלגל לזכות על ידי זכאי, מעג ער זיין א מרכבה פאר דעם. אויב יענער, ולך לבדך אנחנו מודים, לבדך מיינט אז איך האב נישט נאך איינער, איז אויב יענער נישט מיט די לבוש, זיי מיט א צווייטע לבוש. זיי מיט א צווייטע לבוש. ס'איז געווען נאך די שואה, איז געווען, דאכט זיך ס'איז געווען אין עץ חיים, איינע פון די ישיבות, איז געווען וואס, ס'איז געווען ממש ממש נאך די שואה, און דארטן איז געווען אידן וואס האבן גערעדט, ס'איז געווען אזא שמועס וואס מענטשן האבן געהאט אין די ישיבה, מיט פארברענגט, און. איז געווען איינע פון די ישיבות אין ירושלים, ס'איז געווען אינמיטן פרישטאג, און זיי האבן גערעדט שרעקליכע זאכן וואס איז געווען אין די מלחמה יארן, און מ'האט גערעדט וועגן די גרויסע רחמנות וואס איז דא אויף די מענטשן וואס זענען אזוי דורכגעגאנגען אזויפיל סובל געווען, און ס'איז געווען דארטן מתוך דבריהם אזא נימה אזוי ווי כאילו קשיות אויף די רבונו של עולם, אזא טיפע רחמנות נעבעך אויף די מענטשן זענען דורכגעגאנגען אזעלכע זאכן. און דארטן איז געווען רבי אהרן קאצנעלנבויגן, ער איז געווען דארטן ביי די סביבה, איז ער האט עס דערציילט אז ס'איז געווען דארטן די קעכערטע, די וואס האט, ס'איז געווען ביי פרישטיג, די וואס האט צוגעגרייט די עסן, זי איז ארויסגעקומען און זי האט געהערט די שיחה, און זי איז געגאנגען צו די מענטשן און זי האט זיי געזאגט אזוי, איר האט רחמנות, דו ווייסט ווער האט אריינגעגעבן די רחמנות ביי אייך? די ביסל רחמנות וואס איר האט איז דאך פון די רבונו של עולם, איז די אייבערשטער'ס רחמנות איז טויזנט מאל מער, איז וואס הייסט איר רעדט אויף אזא סארט אופן, איר האט אזעלכע קשיות מיט שאלות, די גאנצע קשיות מיט שאלות קומט ווייל איר האט רחמנות, ווער האט אייך געגעבן די רחמנות? די אייבערשטער האט געמאכט אין א מענטשנ'ס לעבן אז נאכדעם וואס דו האסט שוין געשפירט די אייבערשטער'ס רחמנות און די אייבערשטער'ס טוב און די אייבערשטער'ס אינזינען האבן מיט קירבה מיט אז די אייבערשטער האלט פון דיר, דער אייבערשטער האלט פון דיר, וועט עס געבן דורך די מענטש דורך יענעם מענטש, וועט דער אייבערשטער צונעמען יענעם מענטש. דו מוזט, דו מוזט דאס דורכגיין. קיינער נישט, קיינער קען זיך נישט עצה געבן, ווייל אויב דו וועסט עס חס ושלום נישט דורכגיין אין לעבן, איינער האלט נישט פון דיר, איינער שרייט אויף דיר, אויב דו גייסט עס נישט דורך, נעמסטו די בטחון, די ערך מיט די תענוג מיט די אלע זאכן, וואס דאס איז וואס א מענטש איז יונק עס איז נעמסט עס פון ערגעץ אנדערש, דו ביסט זיך בוטח, דו נעמסט דיין חיות, דו לעבסט פון פון ערגעץ אנדערש, נישט פון די רבונו של עולם, דעמאלטס פארלירט א מענטש אלעס. איז אויב א מענטש טרעפט זיך אז ער איז בודד, זאל ער וויסן אלע זענען באמת אזוי, אלע זענען באמת אזוי, און דו האסט יעצט א הזדמנות ווי אזוי דו קענסט דאס אויסנוצן צו טאקע תהלים זאגן און רעדן מיט רבונו של עולם און זינגען ניגונים און זיך מתבונן זיין. און בוי דער קשר, און דו וועסט זען דער קשר און שפירן דער קשר, און און דו ביסט אויף אסאך א בעסערע פלאץ ווי איינער וואס איז נישט אין די מצב. בודד ינחנו. יא, ס'איז געווען, רבי איציקל האט דערציילט פון פשעווארסק, אז ער איז געווען א אינגערמאן גלייך נאך זיין חתונה, איז האט ער געדארפט גיין צו זיין שווער וואוינען, א פרעמדע שטעטל, אין שינאווע דארט, און ער איז געווען איינער אליין, ער איז נישט געווען פון דער שטאט, זיינע חברים האט ער נישט געהאט, זיין סביבה האט ער נישט געהאט, ס'איז אים געווען זייער שווער. איז ער געגאנגען צו די זון פון די שינאווער רב, די טשעטשנעווער, דאס איז געווען זיין זיין עיקר רבי, ער איז געווען ביי די שינאווער רב, אבער שפעטער האט ער אסאך יונק געווען פון די זון פון שינאווער רב, די טשעטשנעווער, און ער האט ער האט אים. ער האט זיך אויסגערעדט די הארץ, איך האב נישט מיט וועמען צו רעדן, איך האב נישט, איך האב נישט מיין סביבה. האט ער אים געזאגט, ער זאל זיך חבר'ן מיט אביי ורבא. האט ער אים געזאגט אום שבת, שבת איז זיך חבר'ן מיט נועם אלימלך און קדושת לוי. א מענטש קען אוועק גיין פון אזא תשובה, און זאגן, דער רבי פארשטייט מיר נישט, שכוח, כאילו, דו האסט זיך אליינס געוואוסט איך קען דאס מאכן. ער ווערט אזוי ווי ברוגז. אבער אז מען לערנט דער שטיקל חובת הלבבות, ווייסט א מענטש אז ס'איז אמת שבאמת, דאס איז די אמת'ע תשובה, א איד מוז זיך צוגעוואוינען צו נעמען סביבה, קירבה, ערך, פון אויפוועקן זיין נשמה פון אינעווייניג. ווען א מענטש האט א געשמאק ווייל יענער האלט פון אים. די אמת'ע געשמאק איז נישט ווייל יענער האלט, די אמת'ע געשמאק איז ווייל ער האט אויפגעוועקט ביי דיר אינעווייניג אז דו שפירסט א ערך עצמי. ווען דו זאלסט זיך אויסלערנען ווי אזוי מען טוט עס אן יענעם, נישט נאר כלפי די רבונו של עולם האסטו יעצט צוגעקומען צו דיין תכלית, נאר אפילו חכמת חיים'דיג ביסטו נישט א גאנצע צייט אנגעהאנגען וואס יענער זאגט וואס דער זאגט, דו לעבסט, דו ביסט מלא חיות. טויזענטער מענטשן שטארבן וויבאלד אז אויב זיי שפירן אז זיי האבן שוין נישט, קיינער זאגט שוין נישט קיין גוטע ווערטער, זיי זענען נעבעך בבית, זיי זענען רתוק, זיי קענען זיך נישט, זענען כלוא בבית, איז שוין ס'ענדיגט זיך. א איד וואס לערנט זיך אויס, תלמידי חכמים כל זמן שהם מזקינים, דעתו מתיישבת, ער לערנט זיך אויס צו האבן, ער רעדט, און פאר דעם דארף מען לערנען לעבעדיג, האט אביי געפרעגט, האט רבא געענטפערט, אסאך מאל די גמרא לייגט צו רגש, די אנדערע האט זיך אזוי ווי אויפגערעגט אויף אים, אזוי זאגסטו, דומה עלי, האט עס דאך קיינמאל נישט, זיי זיך מתחבר, ס'איז אמת, ס'וועקט אויף דיין נשמה, די נשמה פון אינעווייניג האט אזויפיל למאי זמרך כבוד ולא ידעו, די נשמה הייסט כבוד, מען מוז זיך אויסלערנען ווי אזוי דאס צו טון, א מענטש חזר'ט א אלטע גמרא, ער ווערט נישט פארהאקט יעדע צוויי מינוט, ער קען עס, ער לערנט עס, ער זאגט עס ארויס אויף אידיש, כאילו ס'איז די ערשטע מאל וואס ער לערנט, מען נעמט א געוואלדיגע ערך פון דעם, מען וויל זיין מיט זיך, לאמיר זיין מיט די אייבערשטער און מיט מיר, דער געפיל מוז א מענטש באארבעטן, די זעלבע זאך ווען א לפני השם ישפוך שיחו, דער עני נעמט דעם געשמאק ווען ער זיך יעטוב זאגט ער, ער נעמט זיך ארום מיט די רבונו של עולם, ער נעמט זיך, א מענטש זאגט תהילים מיט טייטש, מען קען נישט זיין קיין ערליכע איד אן דעם, ס'איז נישט שייך. א מענטש וואס האט זיך נישט אויסגעלערנט ווי אזוי צו נעמען א תהלים און פארשטיין די פסוקים און לערנען, ער זאגט, ער זאגט, ער שטעלט זיך אפ, ער איז זיך מתבונן, ער האט קיינמאל נישט מפתח געווען דעם קירבה מיט די רבונו של עולם, ער ווייסט נישט אפילו וואס ס'איז, ער ווייסט נישט וואס ס'איז. יעצט אזא סארט מענטש איז לקוי אין די סוגיא פון בטחון, פון דער סוגיא אויף זיכער, אויף זיכער. איינער וויל אים יעצט באארבעטן, די אנדערע לויפט אים נאך, איינער שרייט אויף אים, ס'איז דא פסוקים, ס'איז דא קאפיטלעך וועגן דעם. רעד זיך אויס צו די אייבערשטער דיין הארץ, זאג אים, אויב נישט, אויב דו דארפסט האבן איינעם, דווקא ווען דו קענסט רעדן מיט יענעם, ניין, רעד נישט מיט יענעם, רעד מיט די אייבערשטער, בארואיג זיך מיט דיין תהלים. אויב א מענטש קען זיך נישט בארואיגן מיט א תהלים, ער מוז זיך בארואיגן נאר מיט א צווייטע, איז ער בוטח אין יענעם. די געפילן אז איינער פארשטייט אים, ער קען עס נאר מאכן מיט א צווייטער, ער קען עס נישט מאכן מיט די אייבערשטער. דו דארפסט קענען אנקומען, דער אייבערשטער פארשטייט מיר, ער האט מיר ארויס ביזן סוף. אלקים הנה לידי, אז איך בין געווען אין תפיסה באזוכן אפאר אידן, איז דארטן האב איך זוכה געווען אז א איד האט מיר ממש לעכטיג געמאכט, פונקט יעצט אויף די סוגיא וואס מיר רעדן דא, שפעטער האב איך געזען אז מיר האלטן דא ביי חובת הלבבות, ס'איז געווען דארטן א קבוצה פון אידן, מ'האט גערעדט אין עבודת השם און אמונה און בטחון און אלע זאכן, איז דארטן איז ארויסגעקומען אין דעם שמועס אז וואס א טובות וואס א תועלת'ן האט א מענטש ווען ער זיצט אין אזא סארט פלאץ, ווייל ס'איז דאך זייער זייער וויכטיג אז א מענטש זאל ליב האבן די רבונו של עולם אין יעדע מצב וואס ער געפינט זיך. און ווי אזוי קומט א מענטש צו צו אהבה? אדער ערוב אדער טוב אדער מועיל, אזוי זאגט דער אור החיים הקדוש אין פרשת ואתחנן, א מענטש נאטירליך ווערט נמשך, ער האט א משיכה, ער האט א געשמאק, ער האט א תענוג פון עפעס וואס איז אדער ס'איז זיס, אדער ער ווייס אז ס'איז גוט, אדער ער שפירט אז ס'העלפט אים, ער ווייס אז ס'איז גוט פאר אים, ס'איז מועיל לו. אזוי זאגט אור החיים הקדוש, אזוי קומט א מענטש צו צו אהבת השם, נאר אויב א מענטש איז אין א פלאץ וואס ערוב איז דאס נישט, קיין באטאמטע מצב איז דאס נישט, איז דעמאלטס דארף ער דאך מער באארבעטן דעם חלק אז ער פארשטייט אז ס'איז מועיל, ער פארשטייט אז ס'איז גוט פאר אים, איז מענטשן האבן גערעדט וועגן דעם, האט זיך אנגערופן געווען דארטן א חשוב'ער איד, אז דער אייבערשטער האט אים דארטן אריינגעזעצט, געווען מיט זיין גמרא, ער האט געענדיגט יעצט א סדר. און ער האט ער געזאגט מיט א פשטות, א ממש ממש א נאטירליכקייט, אן זען דעם חובת הלבבות אינעווייניג, האט ער געזאגט אז דער אייבערשטער, אזוי איז געווען זיין לשון, דער אייבערשטער האט אנגענומען מיינע תפילות. וואס הייסט? האט ער געזאגט אז איך האב אלעמאל געשטרעבט אזוי שטארק אז איך זאל האבן א בהירות און וואס איז דאס די תכלית החיים? זאגט ער, ער איז שוין א עלטערע מענטש, זאגט ער אזוי, ווען א מענטש געפינט זיך מיט די סביבה, משפחה, און ער איז א מוצלח'דיגער מענטש אין די סביבה, אין די קהילה, מיט די ארבעט, מיט אלע זאכן ארום און ארום, איז דעמאלטס איז א גרויסע חלק פון זיין חיות נעמט ער. אן דעם וואס ער כאפט פון זיינע הצלחות, ווייל ער לעבט מיט זיי. זאגט ער, דאס האב איך אלעמאל געהערט אז א מענטש נעמט גארנישט מיט אויף יענע וועלט, אבער ס'איז אלעמאל געווען נאר בקשר צו געלט, כאילו מ'נעמט גארנישט מיט, אלס לאזט מען דא, אבער די די מענטשן ארום, דאס א מענטש טראכט נישט, ווער בין איך, נישט וועלכע סארט קינדער האב איך, און וואו בין איך אין די קהילה, ניין, מיין הצלחה איז גארנישט, מען האט ער געזאגט אזוי, האט דער אייבערשטער מיר גענומען, און ער האט מיר מפריד געווען פון אלע מענטשן ארום מיר, איך זאל זיין אליין, נאר מיט די רבונו של עולם. יעצט זאגט ער, אבער שפיר איך אזוי מין שטארק, אז די גאנצע הצלחה איז נאר איך מיט רבונו של עולם, וואס הערט זיך מיט מיר מיטן אייבערשטן אליינס, און די חיות, וויפיל חיות א מענטש האט איז אלץ נמדד וויפיל חיות בין איך מצליח ארויסצוקוועטשן פון תורה מיט תפילה מיט אמונה, וויפיל קען עס מיר האלטן, וויפיל קען עס מיר ברענגען.